Songno tini jorani bisingono rok bai malai mani belaino ang hambaya khairu tai uro kochobari hai jagao kaisa burini committee khanani bagai phai manjak phaikya bubagrani tuifang bai tini TWF hini kaisa committee rijak mani bisingo tini uro primary committee kaisa khajaka o committee o je jani bar poja manai rok jotono jani ja daitto palon khainai tai aboni bisingo chunguro borok bai kaham hamya salai jotono share khalaika chini bubagrani naharmung Gather Tipraland o Tipraland demand Gather Tipraland demand no tui chini buri rok kustrong babe tabuk tamhinani chobao nokhonan bagai jotono already phainai tei bidan sabao chung kubang boto jitiri nani bagai buri rok jotono saitok lai tongo hambai busuk jona khlaina rok tini committee khlaika tini oro khaito 11 jona main post khaito 11 jona buri rok no tobo uro chung borok kaham kai krak khai samung khainai borok active borok nai no chung 11 jona no committee gothon khlaika aro tongo president vice president organizing secretary te cashier khoboi te aro tongo kubangma no borok hingka kaito member hisabe tongo buri rok haipano o 11 jona khai pura kaham kai naitolui tuidului a buri rok bai samung tanglainai Central Committee ni member chini okra tai manja project tomorrow chini YTM ni organizing secretary Puram Gunang Joyinto Purma tei board committee ni block committee ni secretary chini Puram Gunang Rajkumar tei bebak manja project oro chini local ni board committee chini zonal chairman te parani okra chakra jotono no dibor jorane hangbai tani ya ang abono jana puchungo tini to jungkuno oro norone sango jung politically jung oro prochar khaini phaya chini main naharmung ke je bubagrani je Gather Tipraland no besango bahai ke jung krakhai tlangai thanani a samungno jung bahai ke kaisa hamjak lai jung besango krakha ok tlangani a naharmung no norongno sana kabe jung tini oro mandau khai manjak norongno ang obono koina muchungo je norok siwoi tongo bebak nugoi tongo chini je politically jung busakai satopito khaijagai chini jung norjangman bising theke jung tini su tola khlaija chini tiprasarok emon je kha ga hamabo norok sujara opra chakra rok tebo sinani kok je chini o hasteni chini 84 jon raja angai thangjak je chini tipraja to chini ha chini tongthai chini nokthai joto chini tongmani bisingo tini phatani phairano khairok jagai achungna jagari thani boro geragoi nakha geragna nai thani ke boro no khuk tangai nawai kono tini jono uchike tola suklokra tei bochin tiprasano kha khamboro ma hin chungagi nana dabro namolo khna kana tini wanji bosongni boro rok khaya konoi boro kan mantro ni kono thogai gasno kan mantro tam male Hare Krishna Hare Ram sikpo amase kan mantro ko asik bujono mane tiprasara kha kaham gono asik kaisa borokno jung biswas chao biswas chamani bisinge tini o kaisa duita word no sei hoilai toni o kan mantro samaya bukni nali jung je busuk kha kaham kaisa borokno jung busuk biswas kai mani bising ti jung tini turuk nugai phega je jung kaisa palao gumcha hagai je o pala busuk noksto moi thang ama hagai tini tino বিভিন্ন দিক দিয়া তুই যিনি কমিউনিটি ফানে বরক ফাইনাই রক পলিটিক্যালি ফোন বা যে কোনো দিক দিয়ে ফায় কোনো জিনিস তিরক কোনো এমন খাই সাতক বিতক খাইগা খাইমানে বিসিং তিরক খাই জন্য যে কোনো যা কাইসা লুক নুগাই কোনো চিন্তি প্রসাদ কোনো জন্য তং থাই কাইসা খাই বেরাই রিখাবনো দিদস ओमफ्राय आं नं थानि अबनो कयनानि मुजुङो जे जों दिनै अरो पलिटिकेलि थानजांनानै जों बेबाक जत महाराजा नाहार मुंनो नाहारै दिनै बेबाक दिनै त्रिपुरा रिजनल पार्टी दं माने तिरक थानजाखाय एकता जागा फाय जों थानजानाय लामा हिमनानै नै फायलायथानि दिनै केबनो सिलजायावै जों कायसा ते कायसाना मा हामजागलायनाय जों दिनै बतं हांगाय आं पार्टी खाया बा बतं हांगाय आं नस नंखाया आमते हिनानै दिनै दाबो समायलिया
tabu kai chini ekdom last fight politically game tunani chini jorali achin tabu thanjani jora abage bare request kai sai dong chini bubagra bawa chini bibinno jagane leader so sawi dong je thanjang nai ma hamjak nai tangai ma hamjak nai banu boba ani dagi boba ani dagi sumti berdo to kaisa ek borok ek community ni borok sung ma hamjak lai nai sung je sati ki thangba sung kaisa jaiti gusti sung je geringai tongbai ngai tini ang obono bare request khenai norok bo norni parane am chani jodi kebol buji amai to hakai chini je mo last fight je chini politically thangani joraya जों ताबुकते कायसा न सुजुग सुबिदा रिनानि लोक बा बना आंगुति रिया आमो हाय कक साया कारिसि जुं तिनि जे बुबाग्रा जुनो फियमनानि बागै बुजे लामा हिबुइ दंमानि चिनि बागै जे बो सेक्रिफाइस खाइ दंमानि आबुनो जुं दते क्राक खाइ चिनि बागै सिबो तिनि उसुसा फरां थि दङ जे तिनि अर्गानाइजेसन नि सिमि तिनि बो चिन्ति प्रासनो बेबाग जागा जुबाइ फेकामनो जतो सिबुइ दङ आबो तिनि कताल खां सानानि थांगिया नरो जतो नुकजाक सिजाक आबो नरनो nai abono no chung wasu lai de to takuk bukur no ang ani koi mung khai abo hai no chung nai de chini busa chala buri mak thama buri tongmani no se ek loge chung pen kam tuli ri phai maya kaisa kai mari phayo o abo hai thik to drup no blog ni hoite je mani phai mani abo bo ek loge to chung to borok no borok di man nei ba kaisa takuk bukuk chung nok maya leptin maya bagan maya abo bai bukha kheknani koriko ekbar se hap pai drop siko 3 mas 4 mas 6 mas tabung no chung mannani bagai kapra lai kan kai takuk chung abo ke khatia tumai hinai ba mannai ekdin tamugoi suti dinai ba tabuk ko chung ADC সরকার গঠন খাইকা হিনai ba chung খাপিয়া খো তুমাহিন বা তাবুক বর্তমান আইপিএফটি বিজেপি জোট সরকার বড় তাবুক পর্যন্ত আগিনি হইতেন এডিশন রাং ইয়াফাইয়া বুসু সেংচন উং আবসিদানচি বড় খানারিয়া রাজ্য সরকার এডিসি রক তাবুক ফিয়াবা বুবাগারান থানিয়াব ইয়গলাক বুসুরাং সকাইকা কেন্দ্রনি হইতে আবো পরিষ্কার খাইভাবে বুবাগ্রানো ব মা খানারিনাই বা কাগজ মা রিনাই যদুর পন্ত চুং অরাং এডিসিও যে বাজেট থাইমানি ও বাজেট রাং চিনি আবন উদ্দেশ্য তিনি অর প্রথম নাইমু পান্ডা আচুক যাগো ও পান্ডা আচুক লাইমানি জাগাও थाइचिंग साब जुनेलनि चेयरमैन साइक्लांखा जे बुरी बदल रक बा चला बदल फांथो कायसानि उपलग ते कायसा ता नांदि माने आंगाबो बिसि खाबाय फुबाय जाजाक खाहाय गाय आं चंगो आंगाबो न तेकिसा मानजुबाय सानानि थां दंगो जे ताम हिनबा कायसा बरकनो नि उपलग ते कायसा खाचिखा हंकाय बा हिंका हंकाय संगठन बायनानि सारा चिनि ते कोनो उपाय करि आबनि बागैनो आबुतिखे हिया कारय जों तो बुल खाइमानो आगिओ दाब्रा संसालांमाने दङ ताम हिनय मायुं याकुं कं मुरिसि कासेले थांमानो हंकाय जों बरक मुनिसु याकुं कं नि कासेले थानानि कोनो करि आबो कासेले तानो थांमानो आबनि बागैनो तुमुंसे आबहाय कोनो जाया काम खालायमाने दंखांकाय बन निहिन नाहारदि आलोचनानि बिसिंतिखायनो बन बुजोगदि बुजोगमानि उल बहायनो तेसा केफेले फायानो तुमाहिनबा जेकुनो राजनैतिक खायमानि खायदानि हिंकाय बुरि बदल नकराक उंनानि नांगौ तुमाहिनबा चलारक बरक कन्तल तुबै मामानि स्लाय तेबो बेसि बुरि बदल रक तेसा बरक कन्तल खायतुन मानो तुमाहिनबा बरकलाय नायदि गाति थानानि थांतानि ब उ जे बिरोधी पार्टी रोंनि
bukuk sung bai malai phan malayo tini kita khana kita kai sakade hengkang kai bo ahai no phayano karon khatamo chung bo tabo bo birodi party khai tongo bono chung mani dia abo ya taku buko chung jotono bukung bara kuno birodi party kuno kachak kufur ta hilai di chung ek khai tonglainai abo hai kai je kuno jagao bo abo hai kai tonglai khangkai godalai khangkai chini kothon tantro te borakan hini ani khaj ang khak hai tumahin ba chung man thai sok tai ni bepare ang agi kahamkai khainai buri rokai khanani khlainai kebo buri tini oro hinayano je central ni khoroksa TWF ni vice president jokhini aw ang abo mani mano tamle himba chini bubagra abo ang korno torjagya bubagra ano haba bagri kha ango habano bubagra ni haba bagri mani no ang khlainani phayo asukji ang kuno leader ang obahai pothini ani bukhawole ang wansugya ano primary phano hotu district phano hotu block phano hotu angle samungsi doro ang samungsi tangan ang haino hi ani bukhawo songo bubagra no bar poja jeri mani no ang khlai thanai ang khabai khobai no ang je thuya sak nang khang kai chung buri ro thui ri bo khang man bubagra no logiri na ni thangkai chung tam tam khaina ni nang tabo ani buri rong no oro je phaima jak nai rong no ang koi mungna ro buri ro khangkai nok nok khungno si sumosu busa butui te busai busa baksani tongo bukra ju bukra borono chung seba jotno khai chung usai bubagra sawo hamjak laidi te oboni bisingo khanchani marino nai bubagra chung o khancha baite hamjak mungno riwi chung bubagra no kon rimaya chung o khancha no rimani ada ri da mamaino sabaila ei chung buri ro bubagra no chung nang khangkai chung thui pojonto ri thanai chung khanchani mariwo thana nangnai hamjak lainani nangnai kaisa no kaisa pot mangkha hangkakai te khoroksa paki sidi bo khoroksa borok bo bin silai boyoso sikon phanang tongkha umur sakrang tongkha te khoroksa bo je sirai hinoi je oro bar po jamanai ni kongmobo chung siar khayui jotono mili lai tongnani nangnai obo kaisa ni ko kasar mung tongo